Нубатдин мугьман сегьнедиз вич экъечӀзава. Дагъустандин халкьдин артист, Азербайжандин эмекдар артист Шербет Рзакъулиев. Эйваз муаллим, буюр кван. Шербет муаллим чаз вирида чизвайди я. Шербет муаллим и сенятдин сир я. Шербет муаллим, са яваш-яваш ала гуьзлуьдал. Къахтуна зун, къахтуна зун са межлисдиз атана, рикӀин кьилихъ галукьарна ширбета. Хрусталдай лезги чӀалал рахана, хъуьрез-хъуьрез алугарна ширбета. РикӀин кьилихъ галукьарна ширбета. Зи мефтедай акъатзамач верцӀи ван, вуч ягъанай, аман бала, суна чан. Цуьк ахъайна, цуьк хьиз туна къайи къван, руьгьдин лепе ацукьарна ширбета. Хъуьрез-хъуьрез алугарна ширбета. Чешмери газ раварилай алахьна, яб гун хьана, стӀал хьана авахьна. Гьахьтиз мукьва пак алемдик акахьна, гъил чередик атӀугъарна ширбета. Хъуьрез-хъуьрез алугарна ширбета, хъуьрез-хъуьрез. Заз акурди са аламат сир я кьван, устад я кьван, куш я кьван, пир я кьван. Рекьимдин са сенятдин сир я кьван, руьгьдиз лайлай кутугарна ширбета. РикӀин кьилихъ галукьарна ширбета. Ширбет муаллим, сагърай, чан сагърай, Ширбет муаллим. Эйваз муаллим, ви хайи югъ мубарак хьурай, ви чан сагъ хьуй, рикӀ шад хьуй, идалай рикӀ сагъ хьуй, идалай чӀехи агалкьунар хьурай. Ви чан сагъ хьуй. Шербет муаллим, куьн атана, куь чан сагъ хьуй. Са пешдин са верилишда Шербет муаллимдиз и кларнет Молдавияда фестивалда гьадия я ганвай, ам нас хьайитӀани гуз туш. Пешда гьа кларнет гана са руш тамашзавай, дехри ихна вегьей. Чан Шербет муаллим, адалай мукъаят. Куь чан сагъ. А сейчас прозвучит одна мелодия для нашего дорогого именинника Попурри, дагестанская тема. Чан сагъ хьурай, алкъишрив Шербет муаллим. Сагърай, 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 Шербет муаллим. Чан сагърай. Эйваз муаллим, чӀал хуьзвайбур тек са шаирар туш лагьана я за кьетӀнера, чӀал хуьзвайбур гьакӀни кхьирагар, журналистар я. Къенин чи межлисда жи Азербайжанда авай журналистикадин, Азербайжанда авай лезги чӀалал акъатзавай газетдин кьилин редактор Видад муаллим, Аллагьди адаз чан сагъвал гурай, ам жи чӀалан, а газет жи чӀалан пир я, вири гьа газетда акъатнавайди я, вири гьанлай кьил кутунвайди я. ГьакӀни Дагъустанда жи чӀалан пир тир са газет авазва, гьамани «Лезги газет» я. Гьадан кьилин редактор, жегьил шаир Мегьамед Ибрагимов къе чи межлисдин мугьман я. Мегьамед муаллим, буюр, гаф цуьд я. Салам алейкум, играми ватанэгьлияр, гьуьрметлу лезгияр. Эвелни-эвел заз кьилди жуван ва гьакӀни «Лезги газетдин» редакциядин вири коллективдин патай квез чиб саламар агакьариз кӀанзава. Чан сагъ хьурай, чан сагъ хьурай. Чун къе рекьер-хуьлер атӀуз, часпаррилай элячӀна, Эйваз муаллимдин экуьнал атанва. Эйваз муаллимдихъ галаз чун цӀи Ахцегьа Шарвилидин суварик акур чӀавуз, за Эйваз муаллимдиз хиве кьуна, гьадан юбилейдин мярекатдиз Аллагьди вичи рехъ гайитӀа къведа лагьана. Эйваз муаллим за гайи гаф хиве кьунва, хвенва. Чан сагъ хьурай. Заз чизвайди чна таб тийидай чӀал. Чан сагъ хьурай, кила чезва. Эйваз муаллим Кьулан вацӀун и пата лезги чӀалан никӀе зегьмет чӀугвазвай лежберрикай сад я. «Алам» журналдиз экв къалуруник, «Марвар» кӀватӀал арадал гъуник, пара кьадар лезги шаиррин ктабар акъудуник, гьа шаиррин юбилейриз талукь мярекатар кьиле тухуник чӀехи пай кутазвай шаир я. Шаир хьун им чӀехи бахт я. Халкьди шаирдиз къимет гуз алакьун гьамни са бахт я. Гьайиф хьи, гьелелигда Эйваз муаллимдин шииратдиз кутугай къимет гьелелигда ганвач, гьеле вили-вилик кума. Чи литературадал машгъул, литературадин ирс чирзавай алимри, гьайиф хьи, бязи вахтара тӀварарин жуьреба-жуьре маса наградарин суракьда аваз, герек авачир делилар, герек авачир чинар винел акъудиз, гьабуруз къимет гуз алахъзава. Амма къизилдин кӀус руквадикайни чир жеда лугьудай лезги халкьдихъ мисал ава. Эйваз муаллим гьахьтин шаир я, нур гузвай шаир я. Адаз ида-ада лугьузвай тарифдин чӀалар, гафар герек туш, вучиз лагьайтӀа вири адан цӀарар ава. За иниз къведалди кьвед-пуд югъ вилик япон гьуьлуькай кхьенвай адан чӀехи эсердихъ яб акална. За квезни гьа эсердихъ яб гун теклифзава. Вилерал накъвар алачиз яб гуз жедай шей туш Эйваз муаллим. Гьа къайда рикӀин сирерикай раханва, гьа къайда ана авай образар, ана арадал гъанвай къаматар. Са гафуналди, зурба эсер я чи лезги медениятда, лезги эдебиятда. Заз Эйваз муаллимдиз рикӀин сидкьидай къе кьиле тухузвай мярекат, вичин 50 йисан юбилей рикӀин сидкьидай мубаракиз кӀанзава. Аллагьди гьар са касдин кьисметдин ктабда кхьенвайди. Аллагьди ваз гьикьван яшар ганватӀа, Эйваз муаллим, инлай кьулухъ, я Аллагь, абур рагъ алайбур хьурай. Хтулар метӀел эцигна, багърини юкьва аваз, дустарихъ галаз кьиле тухудай уьмуьр хьурай. Лугьудай гафар, чӀалар пара ава. Эйваз муаллим «Лезги газетдин» вафалу амадагрикайни сад я. Жуьреба-жуьре рекьера насигьатар къалурзавай инсан я. Гьелбетда, вири месэлайра чи фикирар сад жезвач. Анжах Кьулан вацӀун и патавай, а патавай лезгияр вири са тӀалди садзавай инсанар я, са тӀалди садзавай миллет я, халкь я. Къе ина кьиле физвай мярекатни чи халкь садзавай, агудзавай такьат тирдал шак алач. Эйваз муаллим, чи рикӀин гафар, цӀарар вири и папкадани ава, ахпа са гъвечӀи хьтин савкьватни шаирдиз кутугай къелемни багъишда за квез. Паяр къени хьурай. Сагърай, Эйваз муаллим. Стха, вацӀун а патахъ атана, вун атай рекьериз кьий. Вун зун рикӀин кьилик хъипи симиник галукьна лугьуда я рубабди. Къайил хьун хъсан я жегьил береда, садра пагь хатӀай кас четин хъуьреда, чӀух хьайи шаирдиз керем жуьреда, дарман жагъаначтӀа шел герек авач. Гафунин верцивал къурбанд тирда сир, тух жедач дуьньядикай атайтӀани эхир, чан алаз гафуни хьаначтӀа къадир, шаир къуьнел кьадай эл герек авач. Вилик ква алемдин рикӀ лугьур ктаб, жагъайтӀа атӀутӀ рехъ зи кьатӀунра таб, арада элкъвейрал хьанватӀа татаб, зун завай къакъуддай сел герек авач. Заз течиз и жуьре кӀвалах хьанава, дуьньядиз тапарар алахъ хьанава, Эйваз цвел варидал чӀалахъ хьанава, некедихъ галачтӀа кьел герек авач. Шаирди чан алаз гафунин къадир авай эл сагъ хьурай, чан сагъ хьурай чи варидан. Мугьаммад стха, анагъ иниз атай ви рикӀ сагърай. Къе КцӀарахъ зегьмет чӀугуна атанвай жи медениятдин кьилевай стхаяр, вахар сагърай. Хачмазай, Къебеледай атанвай дустар, Москвадай хтанвай стхаяр, Азербайжанда, Дагъустанда атанвай чи вирида чанар сагъ хьурай. РикӀ сагърай, чан ви. Вун са рикӀив агудин за. Ашукь Ширина лагьайвал, Дагъустандиз саламар лагь. Сагърай. Сагърай, сагърай, Мегьамед стха. Эйваз муаллим, Мегьамед стхади Одиссеядин тӀвар кьуна, япон гьуьлерал алай. Завай хьайитӀа, ам кӀелдай вахт атанва. Буюр, Эйваз муаллим, вавай къенин шиирар лугьуз хьанвач, гила хьайитӀани сад лагь ман. Эйваз муаллим, кӀвекӀвен-кӀвекӀве са информация ча гьа касдикай. 2004 лагьай йифен ноябрдин вацра япон гьуьлел Урусатдин Вест тӀвар алай са кӀарас тухузвай, шалманар тухузвай гими гьуьлуьз аватна. Са шумуд касдикай пуд жи ватанэгьлияр тир. Пиралай тир Марат Шихбабаев, яргунви тир са стха, садни чпирви тир. Амма пара Урусатдин ватандашар тир. И гимида аватна гьуьлуьз декабрдин жив къвазвай мекьи йифиз, са инсан саламат амукьна. И тӀурфанда йифер гьадаз кхьенвай поэма тир. Балад кьилел кар алайди кьатӀана, диде сурай япон гьуьлел атана. Виле акьур тӀуб таквадай зулун мичӀи йиф, япон гьуьлел тӀурфан алай акахьна гар циф. Авай гьуьлуьн чанда калтад жезва тан, алахьзавай гьар са патаз рикӀ атӀудай ван. Акахьнава и ванерик инсанрин гьарай, шумуд рикӀин гъал атӀана квахьнава кьарай. Рагь кӀеви тир мичӀи кӀвал я тӀебиатди сир, агакьнавай япон гьуьлел дуьньядин эхир. Кьилел атай бейхабардиз и жуьре къада, лепед хурал тӀвех хьиз алай цал хьтин гада. ФитӀинна ци гими тамам, амукьнач чара, тек сад ама муьтӀуьгъ тежез луьпейрин хура. Хкаж жезва цавун аршдиз, кьакьан я лепе. На лугьуди селдин хура гьатнава пепе. Гъиле гьатай кӀарасди пад ахъай тийиз гьич, кичӀевилин эсер авач, квадарнавач вич. МичӀи йифиз къайи гьуьлел кас галач кьилив, къенез стӀал яд ракъузвач сив кьуна гъилив. Устадвилив алудзава кьилелай лепе, и мусибат рам авуниз тӀем ава рикӀе. Кьве цӀил жезва сивевай мез, акатна сарак, муьтӀуьгъ жезвач пехъи гьуьлуьз илекьрен шараг. КукӀвар хьанва гидрокостюм далудилай тамам. Яд гьатнава пекер къене, артух хьанва гъам. Сабур хьайи кӀарасди пад акьазва кьиле, вучиз ихьтин кхьин жеда инсанди пеле? КутӀуннава кӀарасдал вич епинив кӀевиз, хци я рикӀ, верцӀи я, ван кӀанзавач рекьиз. Экуьн кьилей секин я гьуьл, затӀни тавур хьиз. Вичи авур и къалпвилер элдиз такур хьиз, шумуд дидеда хвар хана алкӀурна на тагъ, шумуд рикӀел кьацӀ авуна тежер жуьре сагъ. Бейхабардиз аватнавай кьисметди гъилиз, бес и кьегьал вуч кас я лагь чан тагай гьуьлуьз? Вичин гъилив несибнавай къурбан тирда буй, кьегьал я са ярашугъ тир пагьливанди суй, чӀехи кас я яргъал гьуьле акъудай йифер. Чпир хуьруьн велед я, вич тӀварни я Сефер. Кьилел атай чӀана дуьшуьш ахвар хьиз хьана, Синдибадан уьмуьрдикай махар хьиз хьана. Зи къагьриман гъариб гьуьле рекьел алаз вил, тем-тек ава са патайни агакь тийиз гъил. Ара-ара Шарвилид хьиз ван твазва гьуьле, эхир фагьум са нухтадиз агудна кьиле. Хуьруьн патав рагъ цифдай гуьнедин хурал, накъвар туна вахтсуз кьейи дидедин сурал. Кап алтадна цӀийи сурал ламузмай накъвар, рикӀел хквез диде авай бахтавар йикъар. Кьил байихри алцурариз агакьна раден, кьатӀузва хьи кандай жуьре муьтӀуьгъ туш беден. И арада япарив ван агакьна яргъай, са самолёт хкатзавай циферин юкьвай. ЦӀарал къуьрна пара яргъай, са тӀимил кьван вахт, аман Аллагь, гьи жуьреда агал жедан бахт. Са фильм хьиз уьмуьр вири виликай фена. И фильмдин шумуд кадр хуьруькай фена. Абас Амурз, рисидин пел цӀукӀ камун гуьне, аял чӀавуз келер хуьдай бахтавар дуьне. И камара са къван амач кьацӀ тавур кӀвачел, вучиз икьван яман хьана къурбан тирда хъел. Яраб Аллагь, зи кьве вилиз аквазнаматӀа хуьр, гьикьван регьят агакьна жал дуьньядин эхир. Чанда ашкъи, рикӀе сабур тӀем ама гьеле, рикӀел къвезва са жуьт бала вил алай кӀвале. Къарагъзава вилерикай тек амай буба, къуни-къунши, мукьва-кьили, хайи кӀвал-уба. Йиф хьунавай кӀарабариз гьатзава аяз. МичӀи я йиф, къайи я гьуьл, танама зур заз. Кишинвилив мекьивални агатна яман, кьве къатзава дагъ хьтин кас атӀузва аман. Пад-падзава аязди чин, кӀев хьанва вилер, хуьз тахьана, кват хьана кьил, кват хьана гъилер. Амма рикӀе са ван ама, акъатди и йиф, самолётдиз акунач зун, акунач гьайиф. Акъатди йиф, акъатди рагъ, амукьдач аяз, югъ жез-тежез и самолёт хкведи мукьваз. Пад-пад хьайи чинай атай ивидин стӀал, ченедикай куьрс хьанавай муркадин кӀал. Къирав кьунва, галкӀанва кӀакӀ, дав хьанава чин. Эхир умуд дуьньядикай атӀанвач вичин. Къурбан тирди язух ша зи, вун я зи панагь. Гьикьван азаб аквазва заз, вуч ятӀа гунагь. Къурбан тирди, амай уьмуьр бубадиз хьурай, и кьве вилни са экв тахьай гададиз хьурай. Юлдашрикай гьич са касни аквазмач эхир. Яраб Аллагь, сагъ аматӀа Маратни Тагьир. Акъатзава ара-ара живеди пилте, вуч ятӀани тӀимил умуд амазмай рикӀе. Са кьадар тир алатнавай йиф лугьур гуьне, агал хьанва кьве вил, тамам аквазмач дуьне. КӀвачерик чил, уьмуьрдик вил, муьтӀуьгъ кӀвач гъил кумачирла. Кузни хъукъуз алахьиз зуз такьатди кӀус амачирла, рикӀ ацӀай хур, кьилив абур, рикӀив сабур гумачирла, рикӀ хьана сал, гзаф яз тӀал, са хуш хиял авачирла, амаз тем-тек, дарда герек, патав куьмек алачирла. Тандик са зал акатна, рикӀяй ашкъи акъатна, чандиз ифин атана, хуш хиялрик атана. Гъил атана къуьнелай, кап алтадна кьилелай, пара таниш са гьал тир, тӀушандайла дидеди, зун са каркачӀ аял тир. Ифин, агьа, ифин я, белки и кар дидедин патав са хуш хъфин я. И ван вуч я, япара, аважал зун ахвара? И ванариз къурбан я, и ван дидедин ван я, вил ахъая, чан бала. Вун къужахда, къан бала, татуй лугьуз патав зи, зун атана патав ви. Вун кӀвачик ваъ, кӀвачел хьуй, вун чилик ваъ, винел хьуй, и дуьньядал вун кьадар садни хьанач кӀан, диде, ваъ, за вилер ахъайдач, амукьдач и ван, диде. Охай, рекьинлай вилик, им вуч ширин ахвар я, ахвар туш, чан бала, зибур рикӀин гафар я. Аллагь, зун ви сивиз кьий, зун илецур рекьиз гъий, икьван михьи экв авай, дидед патав рехъ авай. Минет я ваз, чан бала, тамир диде азурда, вил ахъая, чан бала, зи никӀедин хатурдай, и никӀедин хатурдай. ТӀем атана гъилериз, яд я гьана вилериз, вил ахъайна тупӀарив, вилиз акур и акун, кхьиз жедач гафарив, кхьиз жедач цӀарарив, лугьуз жедач гафарив. Кхьин тийиз къелемди, пагь атӀана и тӀемди, са тӀимил кьван яргъалай, лап са кьадар яргъалай, алатзавай гими са. Кьве гъил цавуз вини за, и ван руьгьдин гьарай тир. И ван руьгьди гьарай тир, атӀанавай кьарай тир, ялав гьатна вилера, рикӀ гьарай туна гьуьлера, рикӀ ашкъидив ацӀана, гьарайди ван кьатӀана, гимид ванал алайдаз, цававай гъил кьатӀана, тӀуб туькӀуьрна сеферал, юлдашарив рахана. Акахь жедач къурбанд тирда крарив, икьван гьал кас ганач чуьлуьн къаярив. 100 йисара хайи хуьруьз герек тир, хуьруьз яд гъий са сихилди цӀверекӀ тир. Дар макьамда алхиш вилик хтана, дидед сура япон гьуьлел атана. МичӀи сура цӀил-цӀил хьана, дидед рикӀ балад кьилел кар алайди кьатӀана. А сузайриз гьай гана, рикӀе экни цӀай кӀана, дад авуна цавариз, вич агакьна цавар хьиз. Кьве сеферда дуьньядал са дидеди хайи кас, садра чпир кӀунтӀинал, садран гьуьлел хайи кас. Хуьруьз, гатуз хуьруьз хтана, хуьр кӀвал кьилив атана, сабур хьана бубадиз, темен гана нукьвадиз, хайи хуьруьн сирерал, хуьре авай пирерал садакьаяр тукӀуна, къаних сурал атана, дидедик кьил кутуна. Аллагь квез виридаз куьмек хьурай. Сефер Рамазанов, чан сагъ хьурай, чан бала, бахтлу хьурай. Куь чан сагъ хьуй. Чан сагъ хьурай виридан. Сагърай. Лап хъсан. Чан сагъ хьурай. Сагърай, Эйваз муаллим. Сагърай, сагърай. Сагърай, Арзу бах. Сагърай, сагърай. Чан сагъ хьурай, чан бала, бахтлу хьурай. Эйваз муаллим, сагърай. Са тӀимил кьван фикириз гана, са тӀимил кьван фагьумиз гана, са тӀимил кьван шурна, са тӀимил кьван къакъарсна. Чун галатнавач хьи? ГьакӀ чна жи межлис давам хъийизва. Къенин жи межлисда са чӀавара Эйваз муаллим, кьабула чуьквер, Эйваз муаллим. Са чӀавара чна Алам журналди лирадин премияр гузвай тир хъсан манияр лугьузвайбуруз ва гьахьтин са конкурсдин сад лагьай гъалиб хьанвай кас къенин жи межлисдиз мугьман хьанва Эйваз муаллимдиз вичин тебрикар гваз. ЦӀийиз акъатнавай жанр, реп, Эльтуда. Буюр, Эльшад. Гаф види я. Я хизан, я рикӀиз кьей гада, вун гьинава? Барвардин сад лагьай межлисдиз атанвайди я Эльшад, ви чан сагъ хьурай, бахтлу хьурай вун. Сагърай. Лейсан зул, Милан, сентябрь, Айзен, Эл, гъам галай кадр. И сефил акуна чӀалаз къведа цларни, кӀвачин кӀаникай катдай чиларни. Бакуди гаруз ви чӀарари гузва на, ред вайн, этюд бар, алькожац, ретро, флирт, психозин симптомар, кьулухъ куьчера, ялкъуз гила рингтонар. Ханвай микрофон, са трек бурсал, яру фильтр, зегьер, яд кьве стӀал. Зур сятдин рехъ автобусда аваз, пас кьунвай чар кьуд лагьай мертебе буш кӀвал. Са як хьида за ваз жув галачир жувакай, лацу чӀулав уьмуьр гьалзавай образдикай. Са югъ хьида за ваз и балкондай, рункари кӀанра рекьизвай умудрикай. Яру вилерин себеб дарман туш, хифет я, къерехни цавара авайди чӀехи шегьвет я. Куьгьне креслодай аваз за чарари сир, им эхиримжи суьгьбет, белки эхиримжи шиир. Портрет эпизодар ина ренессанс, муркӀада авай фикирар когнитив диссонанс. Яру халатри кхьенвай анализри ругна зун, секинвални сабур сад хьана кудна зун. Зи мичӀивал архитектор я сор, Модильяни, дишедеврани Пабло Пикассо. Зун поляк режиссёрдин театрал персона, циве ган поэтиквал Фернандо Пессоа. КӀеф ана амукьна гъезелра Физулидин, панте метафизика Шейх Машукидин. Шизофрен психозрин жаргон поэзия, мономинималист амнезия. Са югъ зунни вунни гадни зул хьиз чи чинел къведа и шегьерда са гатфар йифиз. Чун къвез жеда са гъезелдин чара-чара сетирра, и атир галай авазар патефонда, хипи пешерин монотонвал акатда эхирда ви сопрано мад зи баритондиз. Са югъ зунни вунни гадни зул хьиз чи чинел къведа и шегьерда са гатфар йифиз. Чун къвез жеда са гъезелдин чара-чара сетирра, и атир галай авазар патефонда, хипи пешерин монотонвал акатда эхирда ви сопрано мад зи баритондиз. Сагърай, завай яргъи гафар жезвайди туш, за куьн тебрикзава. Чан сагъ хьурай, чан. И Камран муаллим, и репдин гафар Эйваз Гуьлалиева тушир гьа. Ва репдин гафар гьа Элшада, Эйваз муаллим, репдин гафар гьа Элшада вичинбур я. Ада анжах вичин гафариз гузвайди я. Гьакӏ гьам Марварви ма. Сагърай, сагърай, Элшад. Жи Азербайжанда авай лезги тешкилатрикай садни Уфук тӀвар алай са тешкилат я. Абурун кӀвалахдин тӀвар лезги чӀал хуьн я. Абур лингвистикадин тешкилат я. Абуру аялриз рангардай улубар ахъайзава. Абуру аялар патал гьарфер чирун патал алфавитар, шикилар галай алфавитар ахъайзава. Абуру и мукьвара са лезги халкьдин махар кӀватӀна са ктаб ахъайнава. Къенин юкъуз гьа Уфук тешкилатдин регьбер Офелия ханум Яхулова жи межлисда ава ва адаз Эйваз муаллим мубарак ийиз кӀанзава. Офелия ханум Эйваз муаллимдин хуьруьнви я, чпивид руш я. Буюр, Офелия ханум. Буюр, Офелия. Офелия ханум, вун атурай, рагъ атурай. Са сефер за базарда къвезвай, Давид муаллим, и пекер гузвай чкада. Дишегьлидивай вучда къачузвай кӀвале авайдин галай багъишламиша, лугьуда хьи, муаллим, заз цуьн чизвайди лагьана, инлай къачу. Зани гьим я лагьайла, Эчехуьре я ман лагьана. Зани зун Эчехуьре туш, бес ви шиирар акъатзава кӀанда. Заз ви кицӀер гайитӀа, шиирар акъатзава. Эчехуьр шаиррин ватан я, макан я. И рушни жи руш я. Эчехуьреви туш, чпирви руш я, Суду халудин руш я. Чан сагъ хьуй, Офелия ханум, вун атурай, рагъ атурай. Заз пара хуш я цуьн атун. Аллагь куьмек хьурай квез. Куьне ийизвай кӀвалах жи чӀалаз ийизвай хидмет я. Буюр, чан вах. Чан сагърай куь. Няни хийирар, бахтавар халкь. За чил лугьузва хьи бахтавар. Ихьтин шаирар авай, ихьтин межлис авай жи халкь гьакъикъатанни бахтавар я. Аллагьди куьн гьамиша кӀани авурай, гьамиша жи чӀал квевай хуьз хьурай. Заз пара кӀанзавай хьи, инал кьуьлерзавай гъвечӀи аялри кӀвале лезгидал рахурай. Вучиз лагьайтӀа зун гъвечӀи чӀавуз Бакуда чӀехи хьана, зун урусдал кӀелайди школа. Амма зи бубади гьамиша лугьузвай тир хьи, бала, кӀвале лезгидал рахух. Са чӀавар алатна зун чӀехи хьана. Зи вилик са Америкавай са Чак Доннет лугьуз са инсан акъатна. Ада заз лагьана хьи, чаз вун хьтин инсан лазим я, лезги чӀал чидай. За лагьана хьи, завай я кхьиз жезвач, яни кӀелиз, рахаз жезва. Ада лагьана хьи, им чаз бес я. Кьве йис алатна зун гьа тешкилатда кӀвалахиз, кьве йисалай сура заз кхьизни, кӀелизни лезгидал алахъунар хьана. ГьакӀ хьана, шукур Аллагьдиз хьи, гила завай жуван чӀалал кӀелизни жезва, кхьизни жезва, рахазни жезва. За Эйваз муаллимдин са шиир лугьуз кӀанзава, «Михьивилин чешне». Къацу либас алукьнавай тебиатди бухдал. Зи шаир рикӀ хиялда авай са дереда булахдал. И булахдин верци-ванци пара яман кьуна зун. Хайи чилин иервили пагь атӀана туна зун. Агъуз хьана, са хупӀ хъвана, темен гана чешмедиз. Инал булах акуна заз, михьивилин чешне хьиз. Хайи чиляй акъатзавай и булахдин стӀалри илгьам гана, ифирна рикӀ, лув гана зи хиялри. И дередин берекатди ашкъи туна зи рикӀе, акуна заз гуьзелвални зи ватандин гьар пипӀе. Ашукь хьана чӀехи шагьдин чалма алай кьилел зун. Ашукь хьана чпив хуьрел, зи кьеб хьайи чилел зун. КӀан хьана заз фирай уьмуьр михьиз, дуруз, булах хьиз. КӀан хьана заз яшамиш жез хайи чилин дамах хьиз. Сагърай, чан вах. Сагърай, сагърай, Фейли ханум. Ругуд йис идалай вилик Марвар межлис туькӀуьрдай береда гьа Уфукьдин тешкилатдин офисда туькӀуьрнай чна. Гьабур чаз чка ганай ва гьа офисда чна Марвар тешкилат ругуд йис идалай вилик туькӀуьрнай. Жи Марвар тешкилат ругуд йис идалай вилик туькӀуьрдай береда кьиле акъвазнавай кас Вакъиф муаллим тир. Чна лагьана Вакъиф муаллимдиз, вун агъсакъал я, ша вун жи Марвардин регьбер хьухь, ваъ лагьана. Зун лагьана жегьилриз рехъ гунин тарафдар я лагьана. Къуй Марвардин регьбер Эйваз муаллим хьурай лагьана. Эйваз муаллим гьанлай Марвардин регьбер хьана, Вакъиф муаллим жи агъсакъал яз гьамиша Марварда хьана. Вакъиф муаллим къе марварвиярни галаз къе Хачмаза ва КцӀара, Манкъут хуьрерни атана акъатнава. Вакъиф муаллим, буюр, гаф Марвардинди я. Алейкум ассалам, Вакъиф муаллим, куьн атурай, рагъ атурай, Байрам муаллим. Яллагь, част. Салам алейкум, играми жемят. Зун пара шад я, и залда гьизатан бувар лавлараб вегьейтӀа чилел аватдач. АцӀанва зални. Гьалал я квез. Эйваз муаллим за тебрикзава къенин и сувар мунасибатдалди. Сад лагьай гаф за жувалай яшдиз чӀехи Бегьрам муаллимдиз гуда, ахпа са шиир кӀелда. Играми стхаяр, вахар. Микрофондик шама. Къе чун Эйваз муаллимдин куьнал кӀватӀ хьанва, шиириятдин куьнал кӀватӀ хьанва. Къе чун жи хайи чӀалаз, хайи дигедиз са кӀусни мукьвал хьана. Къе пара хъсан йиф хьана, руьгьди истирагьатзава. Эйваз муаллим Гьам инсан хьиз, гьам муаллим хьиз, гьам диде-бубадиз лайихлу хва хьиз, гьам хизандин чӀехиди хьиз чешне къалурдай инсан я. Къуй Аллагьди адаз вичин рикӀе авай мурадар вири гурай. Аллагь гъуцари хуьй вун, Эйваз муаллим. Ваз сагърай, чан Багьрам. Авур уьмуьрдилай артух уьмуьрни хгурай шад яз, ви кӀвалахарни авурдалай къат-къат пара хъувурайна. Багьрам муаллим, 50 йис мубарак хьуй. Сагърай, 50 йис хьанватӀани пара пай амайди. Авуна кӀанда кӀвалахар пара махири, Багьрам муаллим. Сагърай. Цваз тур вуна, вилер хад. Жегьил заман шира хьанва ватандал, гьар акур кас гьейран жезва ви тандал. Алаз хьуй вун рехи яргъа балкӀандал, дуст кас Эйваз, вили яд, вили къад, цваз тур вуна жуван хурал вилер хад. Шумудни са ктабдин вун иеси яз, гьар са лезги шад я вахъ кваз мирес яз. Алус, ЭчӀел, Лигъар гуьдай дергес яз, дуст кас Эйваз, вили яд, вили къад, цваз тур вуна жуван хурал вилер хад. Вун Аламдин, вун Марвардин ифей рикӀ, валди дамах тавуна чун къвазин гьикӀ. Вилера экв, рикӀе цӀелхем, вач вилик, дуст кас Эйваз, вили яд, вили къад, цваз тур вуна жуван хурал вилер хад. ЦӀийи рекьяй илифда чун гатаз рак, чпир хуьруьн авурай чаз тадарак. 50 хьуй, стха, ваз мубарак, дуст кас Эйваз, вили яд, вили къад, цваз тур вуна жуван хурал вилер хад. Сагърай, муаллим. Гарун савда яман хьана йисарив. Уьмуьрди зур хабар тушиз алатна. Вуч аквазва, кьвед жезва вилери лугьуз тахьуй зун рекьераг алатна. Фейи йикъар уьмуьрди са легьзе тир, тӀалар рикӀив, рикӀ тӀаларив агудай. Белки и яш кукӀуш ятӀа уьмуьрдин. Къелем рикӀиз, зун ракъиниз акъуда. Сагърай, Зиятхан муаллим, чи чан сагърай. Квез виридаз хийирар хьурай, чан жуванбур, играми дустар. Пара рикӀиз хуш жедай кар я хьи, къе чи лезги халкьдин шаир, чи дуст Эйваз муаллимдин 50 йисан юбилей ва гьадан поэзиядин няни чи пайтахт шегьерда, Бакуда ва икьван хъсан еке дараматда чна квехъ галаз, виридахъ галаз санал къе чна къейд ийизва. Литература, культура халкьдин руьгьдиз гудин са рузи я, къида я. Халкь гьикьван вичин культурадихъ галаз, гьикьван вичин эдебиятдихъ галаз, шаирдихъ галаз санал хьайитӀа, гьакьван ам дагьани пара гьар тарафлу инкишаф ийида. Анжах халкь вичин культурадихъ галаз санал тахьана хьуй, адан маьневи жигьетдай ам пара цугъвена амукьда. Къе гила чун тамаша инал, чун атана инал, белки де фадан лагьай са шумуд сятда чун ихьтин жуван шаирдихъ галаз жанлу ихьтин са тамашда авачиз. Садра гьакӀ фейсбукара, анра, интернетра ава, халкьдихъ галаз шаир жанлу ихьтин гениш аудиторияда тамашда хьана кӀанзавайди. Чан алай шаирдиз паталай яб гана кӀанзава, паталай яб гана кӀанзава шаирдиз. Къе чун и трансда чун са вацра амукьда. Гьакьван хъсан къе чаз и таассурат хьана хьи, къе чи руьгь хкаж хьана хьи, и руьгь хкаж жезвай шаирдихъ галаз жанлу тамашда хьайила хьи. Эйваз муаллимдин шиирар, асас мевзу, чӀехиди идан мевзу, зенгинди пара яратмишзава, анжах асас мевзу тешкилзавайди идан халкьдиз кӀанивал, вичин ватандиз кӀанивал, вичин чӀалиниз кӀанивал, вичин чилиз кӀанивал я. ГьакӀ хьайила хьи, Эйваз муаллимди, и сад Эйваз муаллим гьикӀ я чида квез? Сад и Эйваз муаллимди и шиирар марагълу я. Сад чуьне хъиненлай фикир гана ма ида лугьун, ида кӀелун вичин шиирар, им чӀехи са истидад я. Гьар шаирдивай и вичи кхьей шей, и жуьре и Эйваз муаллимди хьиз кхьена агакьар жедиш. Ида и шиир кӀелдамаз, вичи вичин шиирар кӀелайла хьи, инсан галатнавай, инсандин нервияр илиб са сакит жеда, инсандиз гьакьван хуш жеда. ГьакӀ хьайила Эйваз муаллим чаз чун виридаз пара кӀан я. Чна квез мубарак хьурай лугьузва къенин югъ. Квез чӀехи уьмуьр хьурай, чна квелди дамахзава. Мубарак хьурай, Эйваз муаллим. Чун инал кьуд стха, Шихжамал муаллим, садни Камран стха. Ва чна са сюрприз гьазурна квез. Чан сагъ хьуй, къе призрин ва сюрприз. Ях. Чан сагъ хьурай чун, аяр приз я, аяр сюрприз я. Шикил чӀугунвайди КцӀара авай жи рессам Нагъиев Рустембег. Инал марваруяр, Камран муаллим, инал жи Римма Гьажимурадова, Вакъиф муаллимдин уьмуьрдин юлдаш я, жи аяр шаир я, жи аяр зари я. Римма, гьа гьа кӀвачел къарагъ аваз алкъиш авурай. Къарагъ, я хизан сагъ, вун и халкьдиз акурай. Чун чан сагъ хьурай, заз инал жи шаирар, заз ина къегьнан Билал муаллим акуна, заз жи Видади муаллим ала ина, жи марваруяр, Бести ханум, вири ала, чун чан сагъ хьуй, авачирбурни ава, Камран муаллим. Эйваз муаллим. Аллагь куьмек хьуй. Эйваз муаллим, къваза, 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 къваза. Къваза, эхир туш межлисдин, ацукь хъия. Я хизан сагъ хьуй. Дарви муаллим рикӀел атанва, Аллагьди рагьметрай. Медет муаллим авай тир чав галаз къуьн-къуьне. Башда, Камран муаллим. А инсанриз салам хьурай. Аллагь рагьметрай, чан сагъ хьурай чун. Эйваз муаллим, сагърай. Эхирдай лугьуд гафар гила лугьун кӀан туш ки мад, къваза мад, тади къачумир. Ваз куьтягьиз кӀанзава межлис тахьайтӀа. Жамаат, галатнавани чун? Всё. Ви гъиле микрофон садан къачузвач, микрофон вав гума. Эйваз муаллимдин мектебдин коллектив ава къенин межлисда. Гьабур чпирда иниз гьа живедив, къайдадив атана акъатнаватӀа, гьабуруз рикӀин гафарни авайди лугьуда. Абуру чпин эсас гафар хъфена гьана лугьудайди я, но коллективдикай са касди атана вичин гаф лагьайтӀа, пара хъсан жеда. Эйваз муаллим. Гьелбетда, гьелбетда. Са аяр коллектив атана чпин хуьрер, зун муаллимар атанва. Ина и жегьилрин арада цӀудралди талебаяр ава жи хуьруьн аялар, къунши хуьрерин аялар. Кьуд пад пирер элди панагь, булах камуз тефин гунагь, чархид пелел атӀуда пагь, зи кьибле я, пир я чпир, ви иервал сир я чпир, вири чпирдал илифа. Гьар чпирдал такӀа жи кӀвализ татайтӀа айиб я. Буюр, чан Шихверди муаллим, Шихверди муаллим, зун муаллим я, зун кӀвалахдин юлдаш я, зун риязият муаллим я. Шихверди муаллим жи мектебдин рехи кас я, экуь кас я. 60 йисалай алатна заз, вад лагьай синифдай 11 лагьай синифдалди зун лап хъсан риязият муаллим, къе зун риязиятдив эгечӀна инсан илимдив. Чан сагъ хьуй, муаллим. Зун атурай, рагъ атурай, и муаллимдиз алкъишрай, зун муаллимдиз. Сагърай чан жуванбур. Эйваз муаллимди заз лугьузвай кӀанзавай гафарин са пай лагьана. Чун вири хваш хьайиди, чан жуванбур. Чун къе Эйваз муаллимдин поэзиядиз къимет гана, Эйваз муаллимдин инсаниятдиз къимет гана атанвай вири чун хваш хьайиди. Чалай Аллагь рази хьурай. Заз эвелни-эвел, Эйваз муаллим, зун дуьз я литературадин акьван еке хиридар туш, ну, гьар гьалда заз ви поэзиядикай хабар авайди я. Анжах за гила поэзиядикай ваъ, за муайян гадар и Эйваз муаллимди лагьай са гъвечӀи секрет. Яни белки залда авайбурун са тӀимил паяриз чизва, табии хьи, пара пайни чизвач хьи, зун Эйваз муаллимдин риязият муаллим хьанвайди я. Яни кас са 40 йис вилик 10 йисавай аял тирдалай, вад лагьай синифдилай, 11 лагьай синифдалди и касдиз риязиятдай дерс гана, ам са риязият муаллим хьиз, къе районда са сайылмиш муаллим хьиз агалкьунар, адаз и риязиятда муайян гадар шейэр чирунал за, зун адан муаллим хьиз, табии хьи, хушбахт гьиссзава. Эйваз муаллимдиз Аллагьди чан сагъвал гурай. Адаз гьам вичин литература сагьада, гьам муаллимвилин сагьада, гьам гьаятда за еке агалкьунар арзуламишзава. И мярекат къе кьилиз акъудунал, гьелбетда хьи, зегьмет алай ксар авайди я. Заз муайян гадар са чида хьи, жи меденият назирликди, Самур милли, жи лезги меркезди, шахсан Камран стхади ва маса мици зегьмет инал чӀугунвай инсанрин Аллагьди виридан чан сагърай. Абурулай Аллагь рази хьурай. Эйваз муаллимдиз за мад вичин гьам кӀвалахал са муаллим хьиз, са риязиятчи хьиз, гьамни табии хьи, мици инсанриз ам са шаир хьиз чизватӀа, заз ам са гъвечӀи чӀавалай жуван шагирд хьиз, къени зун муаллим юлдаш хьиз чизвайди я, за вири жи педагогик коллектив тӀварцӀелай, белки за ваз тӀимил кьван шиширтмиш тежен хьи, вири КцӀарин педагогик ижтимаият тӀварцӀелай за къе чун тебрикзава, Эйваз муаллим. За квез еке агалкьунар арзуламишзава. Мад заз са сефер лугьузва хьи, им гьакъикъатан республикадин микъясда гъвечӀи са тедбир туш. Инал зегьмет чӀугунвай, им арсая гъанвай вири инсанрин, вири тешкилатрин Аллагьди чан сагъ хьурай. Квелай виридалай Аллагь рази хьурай. Муьфегъ. Сагърай, Шихверди муаллим. Чан сагъ хьурай, Шихверди муаллим, куь чанни сагъ хьурай. Къе чпирдалай автобус кьуна атанай вири муаллим коллективдин, хуьруьнвийрин, вирида чан сагъ хьурай. Сагърай, Мегьамед муаллим. Сагърай, Мамед муаллим, Тебрик муаллим, Фейзуллагь муаллим, куь рикӀер сагърай. Тебриз муаллим, эшкь olsun sana. Хъсан муаллим хьанва хьи куьн, ада педагогик университетдин риязият факультет къизил медалдал куьтягьнава. Яру дипломдал, багъишламиша. Фаркьланма дипломдал куьтягьнава. Къизил медал ва акадармир. АкакӀна ма, вучин. Фаркьланма дипломдал. Демели, Эйваз муаллим КцӀар районда муаллимар са арада имтигьандиз чӀугуна баллар гузвай тир. Риязият муаллимрин арада виридалай пара балл къачунвай муаллим я. ГьакӀ хьайила КцӀар районда Эйваз муаллимдин гьуьрмет чӀехиди я, риязият муаллим хьиз. Муаллим гуьжлу хьанва. Къенин чи межлисдин нубатдин мугьман са жегьил гада я. Сумгаитдин мусикъи мектебдин телебе. Эйваз муаллимдин гафариз мад сеферда Расим Бакарова кхьенвай са Мурад тӀвар алай мани. Мурад ансамблдин солист Гьуьрмет Исрафилов. Вични чӀехи хуьре я. Хилар къанавай чӀехи хуьре я, Биньямидин муаллим. Салам алейкум. Алейкум салам, чан, ви рикӀ сагърай. Бес кичӀедин гьар са хуьре шад межлисар, элер хьурай. Мурад я чи гьар са кӀвале чи манидин эквер хьурай. Жегьилрин рикӀяй рикӀиз акъуднавай рехъ я мурад, иригзавай душманрай чи манида экв я мурад. Жегьилрин рикӀяй рикӀиз акъуднавай рехъ я мурад, иригзавай душманрай чи манида экв я мурад. Лезги мани я пара авай гьар са жегьил бахтлу хьурай. Чи манидин ширин аваз кӀани вилин бегьер хьурай. Жегьилрин рикӀяй рикӀиз акъуднавай рехъ я мурад, иригзавай душманрай чи манида экв я мурад. Жегьилрин рикӀяй рикӀиз акъуднавай рехъ я мурад, иригзавай душманрай чи манида экв я мурад. мани, рикӀяй рикӀиз акъуднавай, рехъ я мурад, иригзавай, хуш манира, чи манидар тек я мурад. Чи гьилари рикӀяй рикӀиз акъуднавай, рехъ я мурад, иригзавай, хуш манира, чи манидар тек я мурад. Чи гьилари рикӀяй рикӀиз акъуднавай, рехъ я мурад, иригзавай, хуш манира, чи манидар тек я мурад. Чи гьилари рикӀяй рикӀиз акъуднавай, рехъ я мурад, иригзавай, хуш манира, чи манидар тек я мурад. Чан сагърай, чан, пападиз саламар лагь. Вазни мехъерар дихъар акурай. Аллагь куьмек хьуй, чан. Сагърай, сагърай, гьуьрмет. Чна жи мярекат давам хъийизва, за мад сеферда залдавай хабар кьазва. Куьн галатнавач хьи? Эйваз муаллим, вавай кьетӀенлай шиирар лугьуз хьан туш. Ша чна гаф ваз гун. Эйваз муаллимдиз кьве поэма ваз кӀелна кӀанзава. Вуна абур вири кӀелмир, Эйваз муаллим. Вуна а поэмадикай информация гана, чӀукар кӀела. Руьгь поэмани Дагъларин тарс. Чан сагърай. Буюр, Эйваз муаллим. Чун къисмет ахьтин хьана хьи, дуьшуьш хьана чун ТӀигьирхуьруьз. ТӀигьирхуьре Вакъиф муаллим авайди я, жи дуст, жи рикӀинви, Алискер духтурдин, жи нервихуьруьвдин буба я, хъсан экуь кас я, зиялу инсан я. Ада чаз гафарна, ихтилатарна, зани гафарикай гьада авур кьиса чуьнуьхна гьанал. Гьавиляй за и поэма гьадаз бахшна, гьадаз кхьена гьа кьисадиз. А кьиса ихьтин хьи, ида вичин кьилел атай са кьиса хьана ТӀигьирхуьре са мярекатдал, гьуьзуьр чкадал. Са хъсан фекьи атанва Бакудай. Мярекат куьтягь хьана, акьван хъсан межлис тухванва, суалар гана, жузунар хабар кьуна, хъсан диндин рекье халкьдив гъавурда туна, ихтилатаралай кьулухъ хъфидамаз, касди гъенелай идаз хъша лагьана, ша заз мугьман хьухь лагьана. Мугьман хьухь лагьайла и азербайжан чӀалал рахазвай инсан лезги чӀалал рахана, пара кьван сагърай лагьана. Ахпа гьада галаз ихьтин са рахун хьана хьи, а касдиз лугьузва хьи, чан хва, вун бес къегьненлай и еке дагъдин хуьре вири лезгияр авайди, вун ци раханач. Халу, вири гафар лугьуз жедач лагьана, элимдин гафар лезги чӀалал лугьуз жедач лагьана, гьадаз и каса жаваб гана. Ви дережа кьакьан хьурай, чирвилерни пара яз, ви фагьумда экв гурай чаз, кай хъвайдаз чара яз, эл алтуграй вун лагьана, кьатӀунрин нур кьабулиз, къурбан тирдан вил хьурай вал, къимет гурай акьулдиз. Жегьил я вун, бахтни гурай, шад жедай вал датӀана, алхиш атуй гьар са патай, ви рикӀин тӀем кьатӀана. Са жув патал уьмуьр гьалмир, элдин никел стӀал хьухь, акӀай касдив гъил це, чан хва, вун рикӀерин хиял хьухь. Межлис хьурай ви илимдин, кьуд патай сел атурай, и гьунардин чӀехивилел ви кам майдан ацӀурай. Мярекатдин верцӀи чӀавуз ваз аламат акурай, ван атана ви межлисдиз хуьрягъ диде атурай. Чан лагьана къвезавайди, чан лагьана къвезавайдан вуна бес гаф атӀудан, кӀвачел кира балай диде, къуншид паб я лугьудан. Икьван верцӀи дидедин чӀал вучиз кесиб аквазва, кесиб касдиз туькьуьл бахтар вучиз несиб аквазва? ЧӀал гайидаз хъсан чизва, къе и чӀалан гьал вуча, рагьул хьанвай чешмед вилин кьилел алай къал вуча? Диндилайни вилик, чан хва, цаву чилив чӀал гана, хуьх лагьана, хьухь лагьана, ватан гана, кӀвал гана. Бес Аллагьди гайи чӀалав икьван къайи агатдан, бес вун хьтин динэгьлидай ихьтин гафар акъатдан? Ваз чидачни бес уьмуьрдиз гичӀи ава, ал ава, гайи касдин кьакьанвиле кӀанивални чӀал ава, дидед чӀалал лугьузвачтӀа. Ви дад хьида кьабулда, Къуръан мецел алай инсан куьз ава и гьакьулда? Чи чӀал чна хуьн тавуртӀа, чаз лезгивал амукьдач, ужуз кьуртӀа чна икьван квахьдамач, чав гумукьдач. Уьмуьр лугьур иер рекье рекьинви я хайи чӀал. Бубад кӀвал хьиз багьа я хва чаз Аллагьди гайи чӀал. Жуван гафар аватӀани, патан гафар лугьумир. ШанкӀал ийиз дидедин чӀал адан чара атӀумир. Яб тагайтӀа эгер адаз, некеде вил кьада гьа. Чун чӀавини заманади латинар хьиз чӀулав цӀарцӀе твада гьа. Япарни кваз яру хьана, пер ханавай хахадин. Хев дуьзардай кьасарзавай къуьнел алай чухвадин. Кьил агъузна хванахади вичин гъалатӀ кьатӀана, курум-курум акъатна гьекь галкӀиз-галкӀиз рахана. Бес я, буба, ви гафарин зун гъавурда акьуна, гила жуван чӀехи гьече заз масакӀа акуна. Хъсан хьана дуьшуьшдиз зун къе ТӀигьириз акъудна, илим чирна дагълари заз, ахварайни авудна. Кираб алай паб лагьайла, зуз экъвена зу чанда, шукур хьурай дидед чӀала хъверзама чи ватанда. Куь фагьумни дуьнья кьатӀун, и гьуьлер кьван дегьне я, къе куь вилик зи пагь атӀун гаф кьит хьайи легьзе я. Акъвазнавай липӀ хьана эл, мугьман итим рахазвай, гила адаз и кьуьзуь кас чӀехи шагь хьиз аквазвай. Ван хьайила и кьиса заз, зун хиялрик гатана, сад лагьана къе зи патав чидани вуж атана, лагьана заз чар къелем гваз, зи кьатӀунрин таватди, илгьамди периди. КӀвалинвалмир, я чан шаир, гаф туькӀуьра нубатдин, ваъ лагьана за иердаз, жун жув-жував агатна, дагъларин тӀарс гъилел кьуна, элди вилик акъатна. Къал тахьурай и дуьньяда, чилин винел рагъ хьурай, садан чӀални тӀекьирай мад, лезги чӀални сагъ хьурай. Чан сагъ хьурай, жи чӀални сагъ хьурай. Вакъиф муаллимдизни гьинлай саламар хьурай. Вакъиф муаллим, ваз Аллагь куьмек хьурай. Алискер духтур хъфейла, агакьара. Чан сагъ хьурай. Хъа лугьузвани мад сад? Ваз чида. Лагь сад мадни. Руьгь поэма, Руьгь поэма Вакъиф муаллимдин, гьадаз. Ва Руьгь поэма Фейруз муаллимдиз. Фейруз чӀехи камалэгьли, чи аяр журналист, алим Фейруз муаллимдиз бахшна, гьада кӀватӀай мифра кӀватӀна, кхьена. ТӀигьириз хьана къе вири поэмаяр. Я, ада жузунни ТӀигьирай ава. Валлагь, я къуьнехъ КцӀариз къведамазни са кьадар ТӀигьиррикай акьахайди машинда, салам хьурай виридаз. Са мифда ихьтин кьиса ава хьи, са хъуьтӀуьн, са береда и чилел душманар къвезвай, яргъал Римда арабар къвезвай, монголар къвезвай, халкьар инжиклу ийизвай. Ва хуьруьз, са дагъдин хуьруьз ван чкӀана хьи, ягъияр къвезва, душманар къвезва. Аранра авай инсанар кьакьанриз гатна. Гьа ихьтин береда хуьре элди вилик са жегьил акъатна, лугьузва хьи, ша чун абурун вилик акъатин. Эл кӀватӀна сел хьиз, душмандин вилик акъатзава, са кьадар дяве тухузва, кьадардин, тӀемдин, гуждин такьатар акӀ жезва хьи, и чилел ягъияр къвезва, кьегьалар кукӀварзава ва гатайбур гатна, кьейибур кьена, и гада кьазва. И гада кьуна душмандин вилик гъизва. Ва и гъайидалай кьулухъ ихьтин са ам жезва: хъуьтӀуьн мекьи са йифиз рекӀ-рекӀзавай гъетери, рекьин патал са пелел лекь ялзавай пехъери. И гададик хъатзавайбуру ягьанатзава, лугьузва хьи, чна вун и пелел акъудда, тӀвар-къванцел ктӀанда, эгер вун амукьайтӀа экуьнелди, вун чна рекьидач, ахъайда, ида ван алани яд алахъзава. ЧӀехи къванцел кутӀунна яд алахъна кьилелай, гапур хьана экъвезвай, дамарда къай, рикӀе къай, чӀагизавай жакӀумар, жакь-ракь ийиз кӀарабри, цӀелхемар кьван экуь руьгь галудзавайбури, амма ада эхзавай, вичин кхьин кьатӀана, чин элкъуьрна дагъларик ватан сагърай лагьана. Пара яргъа са пелел цӀай акуна гададиз, са легьзеда сузайриз гьай акуна гададиз, са дуст авай и касдиз ягъийривай къаз тахьай, ирид касди къатна гъил, тӀем агакьна хаз тахьай, тандал 40 хер алаз, иви гузмай кӀарари, рикӀ лагьайдан залан тӀал агакьарна гарари. Гъиляй затӀни татайла, дустуни тӀал пайзава, и кукӀушдин вилик квай яргъал пелел цӀайзава, мурк жезавай гададиз, ЦӀай авурди чир хьана, вичин суза вичин тӀал, пай авурди чир хьана, дав хьанавай пӀузардал, са верцӀи хъвер хтана, ифин агакь тавуртӀан, рикӀ цӀелхемрай ацӀана, тӀал кватзавай вилера сабурдин экв куькӀвена, и цӀелхемдин суьгьуьрди а кас туна тӀекьена. Ван хьайила и кьиса, хатӀ хана за чарарин, руьгьди суза кьатӀана, накъвар михьна цӀарарин, къекъвена зун а пеле, яб акална ванериз, чидани вуч кьатӀана рикӀ авай а къванериз, са липӀ хьунин дегьнеда, са лал хьунин дегьнеда, завай зун хуьз алакьна, гаф чирана мефтеда, кхьидай чӀав агакьна, тек са йифена хварал, тур ригна кьацӀ гана, руьгь ригана чешмеда, рикӀ алахьна вацӀ хьана, хъсан юкъуз, пис юкъуз, итим къатда теквили, гьавиляй я лугьуда, ван акъуддач тек гъили, вил къекъведа рекьера, кьилел къада атайла, рикӀ чир жеда рикӀериз, кӀвач кьарада акӀайла, вуч хъсан я инсанар, дар макьамда агатда, са уьмуьрдин галатун са легьзеда акъатда, руьгь михьиз хуьх датӀана, эчӀел жемир никерин, ашукь хьана уьмуьрдал, тӀем кьабула экверин, кьилиз атай кьатӀунриз акьулдини рехъ гуда, кхьин ава цавариз, экуьбуру экв гуда. Экв чача жуванбур, сагърай чун. Эйваз муаллим, пара кьван сагърай. Чан играмибур, чан жуванбур. Къе чи межлис кьилиз акъатиз мукьва жезва. Тез чаз жи репертуарда тек са мани ама къалгьун хъийидай, ахиримжи, гьа манидихъ яб акална чун чкӀида. Анжах идалай эвел заз кӀвенкӀве-кӀвенкӀве чи и межлис туькӀуьрун патал зегьмет чӀугунай ксариз пара кьван сагърай лугьуз кӀанзава. Заз сагърай лугьуз кӀанзава сад лагьай нубатда и Решид Бегьбудован тӀварунихъ галай магьна театрдин директор Кязим муаллимдиз, чаз и шараит туькӀуьрна, яратмишна лугьуз. Заз сагърай лугьуз кӀанзава Лезги милли медени меркездин кьиле авайбуруз, идара гьейятдин уьзвийриз, Имран муаллимдиз ва жи амай идара гьейятдин уьзвийриз. Заз сагърай лугьуз кӀанзава къе и жи межлисдиз атанвай агъсакъалриз, Камал муаллимдин командадиз, Эшреф муаллимдиз, Гьетем муаллимдиз, Дуьньямадин муаллимдиз, вирида сагърай лугьуз кӀанзава. Заз сагърай лугьуз кӀанзава къенин юкъуз ва гьамиша чак къуьн кутазвай жи лезги чӀалан пир тир КцӀар газетдин редактор Видади Севзихановаз ва гьадахъ галаз КцӀарай атанвай коллективдиз. Заз сагърай лугьуз кӀанзава чаз къе куьмек гайи жегьилриз, Орханаз, Сарханаз, Решадаз, Насираз. Насираз. Эйваз муаллим, а кадармир ма. Заз сагърай лугьуз кӀанзава къенин юкъуз жи Хачмазай, Яламадай атанвай операторар тир Рамиказни Насираз. Заз сагърай лугьуз кӀанзава къе Эйваз муаллим лагьана, къе жи поэзия лагьана, къе жи чӀал лагьана Москвадай иниз хтана акъатнавай Загьиддин муаллимдиз. Сагърай лугьуз кӀанзава жи агъсакъалдиз, жи Гьасан-бала муаллимдиз, жи Гьикмет муаллимдиз, жи Бинямадин муаллимдиз, жи инал Мегьамед муаллимдиз. Заз виридаз пара кьван сагърай лугьуз кӀанзава. Заз квез виридаз сагърай лугьуз кӀанзава къе куьне ина атана иштиракна лугьуз. Эйваз муаллим, за гьеле куьтягьнач, са герен акъваза. Заз мад вуч лугьуз кӀанзава? Мад вуч лугьуз? Заз сагърай лугьуз кӀанзава къе иниз агакь тавунвай ксариз, чеб атун тахьана рикӀ гьинал алай ксариз. Гьабурукай сад Ахцегьрин райондин и кьил Осман стха я. Гьадаз сагърай лугьуз кӀанзава. Заз сагърай лугьуз кӀанзава къе инал хьана кӀанзавайди жи Бузовундай атанвай жи Руслан Шейдаеваз. Накь острый аппендицитдал операция хьана, адавай къве хьанач, ада вичин шиирар лагьана кӀанзавайди, инал иштиракна кӀанзавайди. Заз гьадаз сагърай лугьуз кӀанзава. Заз сагърай лугьуз кӀанзава жи Жалал муаллимдиз, гьамиша чак къуьн кутазвай, чи межлисдиз къе къве тахьанвай. Заз сагърай лугьуз кӀанзава къе иниз къве тахьанвай Бажиханум бахадиз, Бажиханум Исаевадиз, Сумгаитдай къве тахьанвай. Заз сагърай лугьуз кӀанзава къе атана кӀанзавайди, ярыш акъатна Агьмед Режеблидиз. Заз сагърай лугьуз кӀанзава Москвадай хтана кӀанзавайди Тарлан Шейдаеваз, агакьнач лугьуз. Ва за мад агакь тавунай, вишералди инсанриз виридаз сагърай лугьуз кӀанзава. Пара кьван сагърай куьн. Жи межлисар вири куьн паталди я, жи межлисар жи халкь паталди я, чна ийизвай крар жи чӀал паталди я. Чна жи чӀал хвена кӀанзава. Эгер чна жи чӀал хуьн тавуртӀа, чун квахьна физвай халкьарин цӀиргъина гьатна квахьда. Чаз квахьиз кӀанзавач, чаз жи чӀал хуьз кӀанзава. Эйваз муаллим, за исятда нубатдин манини къалгьун, ни лугьузватӀа, вуч лугьузватӀа, ахпа на жуван гафар манидилай ахпа хълагьа. Жедани, чан Эйваз муаллим? Са гафни авач. Са кӀусни инжик жемир. Нубатдин мани мадни Магьира Шириновадинди я, гафар халкьдин, гафар Эйваз Гуьлалиеван, музыка халкьдин. Яда зунни халкьдин, ма дуьз алватина. Халкьдин. Сагърай куьн. Сагърай, Магьира ханум. Алахъдач зун шеле кӀватӀиз и дуьньядин епинал, алахъдач зун гъудал ягъиз заманадин репинал. Ният авач заз уьмуьрдин къулпиникай галкӀидай, пине хьана, кьве къат хьана, ялтахвална алкӀидай. Чан сагъ хьуй, чан сагъ хьуй, Биньямин муаллим, сагърай. Чан сагъ хьуй, Аллагь куьмек хьурай. Лазим я, идалай сура анлай яшамишна, идалайни чӀехи шиирар яратмишна. Гьа са гаф лугьузва и ядалди. Ваз илагьи патахъ цава пуд кейфият ганва. Сад лагьай кейфият ви касвал я, кишилик ва и жигьетар вахъ пара аъла я, гуьзел я. Кьвед лагьай жигьет ваз руьгь гана хьи, ихьтин къабилият, ихьтин шиирар. Пуд лагьайдини вун пара гуьзел риязиятчи я, заз икӀ ван атана. Ибур вири санал кӀватӀдамаз, вун пара са чӀехи шаир я. Гьеле чна пара шиир гуьзлемишзава вахъ, идав куьтягьзавач чна, Ви 70, 80 ил жедамазди вун уже формалашмиш хьанвай са шаир жеда. Са тӀимил кьван поэмайризди, са тӀимил кьван яргъи абурузни фикир ча, умумиятда жи халкь гьакъинда пара гуьзел шиир кхьизва вуна, чухсагъул, виридаз зани тебрик ийизва хьи, зун и залда са шумуд сефер хьанвайди я, и балконда заз инсанар акунвайди туш икьван чӀавалди. Им Решид Бейбутдилай сонра, Решид Бейбутдилай сонра и дефелерден, онларжа дефе бурда алмушам. И са сефердан заз икӀ акунвайди туш, гьикӀ лагьайтӀа вун им къазанмишна, вун пара чӀехи шаир я, вун пара гуьзел са инсан я. И касвал, ибур, и гъил яргъивал, касвал, муьгьуьббат, чӀалаз гьуьрмет, инсанриз гьуьрмет ваз ибуру ганва, Аллагьди ганвай шейэр я. Ибур хуьх, чан сагъ, тебрик ийизва. Чан сагъ хьурай, чан муаллим. Бенямиддин Давудов, жи гуьркемли физик, чӀехи алим, девлет университетдин доцент. Чан сагъ хьурай, муаллим. Рак гарува ахъаяйла, дустари, гьалалвилив фу суфрадал гъин герек. И дуьньядиз къундахар яз атайбур а дуьньядиз итимар хьиз фин герек. Куь чан сагъ хьурай. За квез гьалалвал мурадзава. За квелай виридалай разивалзава. Камран муаллимди. Эйваз муаллим, за ваз са шей хагьиш хъийида ман. ТӀалаба. Ай, тӀалабзава. А ярдиз квез са шиир кӀел хъия. КӀел гьа. КӀел гьа шиир, чан Эйваз муаллим. Гьи шиир тир я? Свас кхьенва жуван. Я, яда къал акъудмир. КӀел, Эйваз муаллим. Я руш, аку, вуна лагьана кӀвалай къведамаз кӀелмир, аку, завай туш. Са руш авай чпин хуьре, тӀанутӀдиз ухшар. КӀани вилин ваде хьанвай 15 тир яшар. Атанвай чи мягьледал къуншидал мугьман, ашукь хьанай а рушал зун амачиз аман. Гьатна рикӀе ашкъиди цӀай, и рикӀ ифенай, Керема цӀай кьуна закай чилерик фенай. КӀвенкӀве тӀимил наз гана заз чӀурна вичин пел, аладарнай рушалай за жуван рикӀин хъел. Верци-верци раханай заз рикӀикай вичин, регъуьвиляй гьатна чна нав гатун ичин. Ингье гила ам чи кӀвале чай гъиз ава заз, чугурвиляй за вичиназ, чӀугвазва зиназ, пара гьакьуллу кӀвалах са мада. Чагъурай, куь чан сагъ хьурай. Валлагь, Камран муаллим, за са рушаз кхьена тушир. А яш ахьтин яш тир хьи, за Эйваз муаллимдин юлдашни къенин чи межлисда авазва. Эйваз муаллимдин икьван хъсан шиирар кхьинин са пай гьадалай сад я. Къарагъ. Къарагъ, са акурай виридаз зун. Къарагъ, са капар я. Чан сагъ хьурай. Чан сагърай. Чан сагъ хьурай, Камран муаллим. Шиирар са рушаз кхьиз туш, ая рушариз, акур рушариз, виридаз кхьизвайди гьа садаз тамаш. КӀела кхьейтӀа. Са кьве рушариз кхьена шииррикай кӀел хъия. Валлагь, гьихьтин хиялдиз кьатанач. Кьунач. Фикирзава, къведач. Ва куь чан сагъ хьурай виридан, Аллагь рази хьурай. Ва гила хквезмач, чун инал алахъир. Хьана я, къал акъудмир. Йифиз юкъуз вахъ цӀигел тир вилерикай чуьнуьхарда вучиз вуна чин гуьзел. КӀанда рикӀиз худа вун зи патахъ, чӀалал къвервал зи рикӀ алай и гуьзел. Яд идалай чӀехи имтигьан хьайи тушир хьи. Чан сагъ, маса гаф я. Хиялди кьунач, магнитди атанач. Пультуни кьунач. Вучиз ятӀани чан сагъ хьурай чи виридан. За сагърай лугьуди, жи чӀал сагърай лугьудай за эвел. Ахпани за Бакуда уьмуьрзавачтӀани, и еке азиятар чӀугур вири инсанрин, идахъ икьван гатакал тугна, и зал агудна, эл агудна, сел агудна, и иер-мел тешкилай Камран муаллим кьиле аваз, зи лезги меденият меркездиз, и Алам журналдиз, Алам журналдин иер коллективдиз, къе ана иниз атай, иниз агатай квез виридаз за сагърай лугьуда. Чан сагъ хьурай куьн, куьн акуна, куьн атана, заз хвеши хьана, за чиз за гила мадни пара кхьида. Чан сагъ хьурай, Дюнямуддин муаллим, куьне куь пай кутуна. Имран муаллимдиз Аллагь куьмек хьурай. Къвез тахьай инсанриз, вахариз мадни Аллагь куьмек хьуй. ГьакӀни чаз и межлисар тухудин имканар, шараит хьурай жи уьлкведа, жи уьлкведа эмин-аманлух хьурай, къал тахьурай, дяве тахьурай. За жи уьлкве регьберликдиз, жи президентдиз, жи Баку шегьердин регьберлик, виридаз тешеккуьрда хьи, ихьтин межлисар ийида, чаз шараитар хьурай. Самадургъунан са гаф авайди хьи, havayı torpağa düşməsin birdən, çörək bol olar basılmaz vətən. Жи уьлкведа фу бул хьурай, кӀвалах чкаяр хьурай, жи кьегьалар, заз, чаз са рикӀел аламач, са прокурор атана жи мектебдиз гуьруьшдиз, лагьана хьи, КцӀариз къекъверегар Хачмазда, Къубада патакай къвезвайди я. Жи халкь зегьмет кӀани халкь я. Хъсан зегьмет чӀугуна фу не. За жегьилриз лугьудай: чан жегьилар, кӀела, са кӀела ва чира, хъсан кӀела. Гьар са уьлкведиз, гьар са халкьдиз, гьар са элдиз, хуьруьз, хизандиз хъсан чирвилер авай, гьакьуллу жегьилар кӀанзавайди я. Жи муд цве гала, хайи чӀалал ашукь хьухь, хайи чӀал рикӀин къене кӀан хьухь. Цуь рикӀер сагърай, барибур. Квелай Аллагь рази хьурай. Сагърай, сагърай, мад сефер сагърай. Чан сагъ хьурай виридан. Ой, ой, ой. Чан сагъ хьурай. Вирида за икӀ мад шида вахт авач. Шикил чна Эйваз муаллим, ина акъвазна ягъа ман сегьнеда юкъуз.